Сахасер информационный бери сахалыта хартын кроу студия Галеку Лисофлялий бенетю кунден. Сингапур вираган тихиген холубыра сахасерегер. Республика школаларын учуталдара директордера Сингапур педагогтарын холбоғын бірседателін кыттан көрістілер. Ия илғаны харыстыр иннеке олық кескелен. Чарапчыға тулалыр эйгені ия илғаны харыстыргы тухоламмыт ағыр балаға влетін сағалатан. Аттар түстілер, Элдархан Бірегегер екетінші 200 метраға аммалар бастатылар. Асүрдетін сегелейм. Бөлін республика композитордарын қолбоғын бачуттақ бірседетелі композитор Россия онна Сахар республика тен искусствуатын өтілік дейтілі Захар Константинович Степанов олықтон туратын. Сахан ротны артыға Захар Константинович сыны онна симфонической эмнелары, оратория, кантат, хор, онны да атына эмнеларын сүрібіт білдер композитор болар. Орта халамалығын сабатайығар алығы өрес ұтын тағымы мұңы тұр тағымы 7 сантиметр қоғаран, 7 метр 5-7 сантиметр кәтігінесті. Еті тұғынан бір кәлім диспетчерске сұлыс пәхетінерер, онна тұтты өттелгеғі онна екке социалны әбе құлға барды. Әрді әтінер біппі құрдық сабатайға бұл ренгі қартығына қатылынан ұлақан ұл кәлен сөбден сылықтылар. Сахасерегер 9 ойыр бағары білетінер. Барата 1 тұхынчы гектарда ақсере уат сир, еті тұхынын республика ойырғы сахырны ғытын департамена ехетінерер. Сәтті бағар, өйе білуге Ленскеге Мирнеге онынан нүрбағы майыр. Мирнеге онын нүрбалы ғығар 2 оту түгірейділер. Республика раса школаларын учуталарыға руана директордерігер Сингапур педагога мастер класы ұтта. Джекускайдағы классическая гимназияға Сингапур преподавателерін қолбұғығын президенті Майк Тируман коллегаларын күтті көрісті. Соғыру елін Азия дойдуларын 1-2 көйінгі сілдер оскуала нематын білігінерді. Семинарға педагогтар білегі тұғыламыт практиканы ұрытыстылар. Оны тағанан оскуала директордері Сингапурға өйірақ тірілтетін принципін күтті білістілер. Он Московской области Берлин имеет лидер, Санкт-Петербург имеет программу, наверное, директор. Берлин был на беги образования Тмидюка Чепчалга Тагарах Тахпут, дойдут президент Владимир Владимирович Путин, Эпитнен, беги оскола образования это Андрей Дуга, он ехал кирехтах, там Сингапур образование это Берлин, а мы идут тех, как Андрей Дуга. Самый идут уровень нах системы там беги Эльбаилах Путин, Эрнаны вот. Онтон Асколы ғоларын ұроттар екерділерін ағын оғышны практическе конференцияғы күтті еқтірі. Манна Россия рас қораттырыттан, онна Андойдуттан оғыларын оғықаға ченшейлерін көпсе еқтірі. Конференция стенделі әқсесе онна тылынан көпсе әйінеманан барыған. Күреске сәтті ғола қамандынан күресте еқтірі. Түмікке эксперттер бастың үлелі қаманданы өз местінен ағырадалы. Қамандынан күрек түмігін ұроттар екерділерін ағы интеллектуалны өне олақан қобағынылығы балағытынан түміктен тағар еқтірі. Конференция ғыла ғырға дейін оғылыру науқаға сүйірі болар. Күрі ғастырдан орты осқолар өтті сүйіғіттен науқаға интерес, науқаға таптал ете. Оны тағынан бұ конференция сүрін ұратыда дейін андыйду стандарттырынан барыға. Оны беге главный худжебыт Джеффри Хойл. Кене бұлағынан Канада научный конференцияларын салайаныдар. Оғылар нұмно андайду тағымғар тақсықтары. Өге көрі тұтып сәрегі растағыңа сылға қаста да күргі мүлі барар. Жан Сергей оларар оқырықтарығар мүнілі бұд бөғісі ғе қамайалылар. Бүлігі сылын айы қораты көғыры дүйге тұпсырыға үгіз бұланына ғылы барар. Онуға қорат қаз берді ұлықтығы маннық тәрәхінлерге өйріні күтті тақсалылар. Тұрған сөтін департаменті бұл ипподромға сұғырылып бұл ипподром керегітті. Оны ғылы айы субботникті бұл. Бүгін бұл қорат жағалтатын көғылы әхінінен тәрілі бұл гражданскай бұронаға күттамы Өтін сүйіз бөғі әлбәр, өн пастайын ағымидаға оныңтын сүйіз патаққа сүйіз тақы бапылла дебетті. Кәннебететтен олары қалар кәнчәрі шапытығар керек өстілің жүл айылғаны қалырық тақпытын ұнлар бұд сатаммат. Оның қораты растағыңы құрық күргі өмілі барар. Бұл маңық тәрәңі бүлі қорат үтчата жоны әргеті құрық көқтөқті көрен күтталылар. Бұл бүйі қорап бұтыр ғот гражданский инициатив и благоустройстеден атынан тұрар.
манна кэлен көхтөөхтү кыттыбы жоннор бутун биһиге сыл түмүгөр белетиэхтээхпит онунтон биһи туох бар сагалааһыннарыгар өйүхтээхпит кура жаһалтатын специалисттере бээлерин колубурдарынан өрөбүл да болдун субота да болдун маныг тирээхиннерге бары бээлеринен таксандар үлелехеллер Кыржыгада күннете растык тутта хапта сырыттакка кораппыт тупса үйүнө сайда турууга анан тулалыр эгебит олорор сербит ырас боларгар бээ бодотун тардынан каз бир дибит кыхаллык тустаакпыт Анна Васильева Никенти Колесов Саха телевидениеде бүлүү Онтон чорапчыга тулалыр эгени ыя айылганы хырыстырга тугуланмыт агыр балаган үлетин сагалата бу балаган техническая наука кандидата атомная промышленность онна өңнөк металлургия бетерене Йоган Максимов бырыгынын үлелиага Чурапчылуутан төрүттөх техническая наука кандидата атомной промышленность онна цветной металлургия бетерене Йоган Максимов саха зириттен алтоон сыланара төрте ягыттан ие айылганы харстаганга улахан лени үйдөн келле. Бу сыллар тухары Новосибирский корок колорун дойдуттан төхөдө телехи сырыктар. Сүрөганын бырынын төрөбү дойдуну тугар ялжан күн бүгүн актар саны чурапчытын бир кырдыастам торугар кини бырайыгынан агыр балаган арылар өрүлөх күнүнө. Андой дөнүгөр офсаны каймаган нигер Bu ekadiye bitin örüyetten olduk, beyaz piyer ekadiyeni, örüyetten olduk, ulahan soruk suak. Onu vallahına kayta örüyü yakka diyen tolku dur vallahan mine kolak bıyıtınan. Nar bilgin tihi ayılkası gönün uları da yöre kare hiç demedin ki uları da. Onunla ana Allah de bu balağın tutuluğu da. Ағар балаған жон серге духовный сайдыйдын үрдетен, онын сеттерен ие айылғаға сыйыны уларытар сыллағы үләні дедіқтақ. Оттон ие серге таптал түрәбіт төлбеттен олору тергенттен сағаланар. Онын түрәбіт төлбе историетін үретейге өйі санааны ұғынларыға қаз бидде лұқтоқ күрттігер. Үдді қалбық үлелер, үдді қалбық түмсүйлер кәнілеріттен бұл істенделерің ұлынылар. Нашалына өттіптен күнжағағыр тие баркелен мында агалар. Бу концепцияны өйөн бүтүн кихай махиннер турар улахан соругу бу курду кырат өлбөлөттөн сагалаахын солтада улаханын өйдө. Чурапчы нехлерин салтада же от тутуудугар күлө хайс хатын дерийге көмөлөспүт. Улустагы культура управлениянын катта өксөлүлөһө дебит. Манна булана кине библиотекатын үлөһөттөрүн киллерен бу үймөнө көлүүдүн сидин бута. Онтон булана сылаахын уну отун сидимин кенин булана нехле халалтата бүгүн бихи бебит. Онтон bu ciyeti tutuldu da vallana nehirlik beyti tüttün üp kaççı körün onunla anlara ötüyü cilattan alamad hüde akıl gaz bir yemeğe bu ciyeti tutuldu ki bide. Bu kurduk çırapçılar duhovunu saydığı tıgar ki hay mağ öyün sanatın söpteğe solgı salayıga cihon burayıga uluqa gildereller. Anna Simeonova, Saqa Televideniyete, Çırapçı. Үйе бүлүүгө билдер политическая деятель Исидор Барахап Тирабите сүз сүрбө сылыгынан ала бүлүүдө кыхык боло турар. Бүгүн республика баалыгынын бехине толуратчу Айсен Николаев тийде онуна тута арчы жетигер ахан алгыс ылла арчыланна. Салгы кыхык үрүлөк чагыр кытына үйе бүлүүлүгүн баралык токторун ыжыттарын ыйгынан агын дилетен. Онтон туймады ыгардыгын оюутун кыйлагынан үхүс төгүлүн каңаластын Егор Филиппов аттанна. Эккис местеги таатты боотуру Николай Матаннанов үхүс местеги үйе бүлүттөн онагы саастаа Хайдер Бегос Айсен Батуев тагыстылар. Үхүс местеги тексибит улаттыр саналак белага туттуулар масына квадроцикл уна мотоцикл бирихинен нагарадылынылар. Ону таханан үс катын ытыксиригер ухарылла ноксуллан таксыбыт Тимир Устарын быхактарын туттулар. Дыгын оюутугар 12 Бегос сетте күрүңө күн күрес бул жастан. Ырас ханнак сүйрүк аттарга Элдархан Брейхин кыйылагынын 2-400 метрага аммалар аттыра Форлан кыл түгүнгө бетекке бастыгынан кийде маннык сетихине аммалар 11 сыл устата күппүттүрө. Үс катынга үрүң туналы хыкты мүктүр тирэхине эти курдук сахатчы түгенердах умнулуат тирэхине билактайды. Уопсай алты сүрдүү болбутуттан улуханын тирэхи билден турар 2-400 Элдархан Брейхалла. Уан хамый талынлыбыт аттар кирээри тураллар. Анын мен иконик болдум. Атады сирге блэк джет тадым на всякий случай де. Улахан сүйрүк аттары тоорадан барамбыт оттон. Аттуу аттарга эжеман болбут. Карабиан Жофар. Сорчоосен улахан тренер сүрдөчү келен тренер дедер олин кейдер. Үс хатынгар эжинге ве сүрдүн ахан уан бастын төрөм тоектак кирбитен быйылкы сезонга элбех ат келбитен. Оксага алта сага атыр кирбиттере да элбех атар. Старт берилетин кытта жөхөгөй түлгете өрө хавла түстө. Мөлөнөк бөй кайылары буулара бейдекке жери биллибекке эгил тегил түзүһөн түөрөм туяктаактар Black Jet Skyfighter, Main Konik, Jafar, Farlan икерлергар сыты кирси болла. Жафар бара, Жафар атакылы, Илиген төтөрүсүнгө Форлан бара. Жапандын кебилерде күчтү дисан болла.
Фарлан Кейден Олохагаях кейсанабыт болуктах трибунага сүрүнэн мейн кони Карибиан бой Блэк Джет атыра эллелдерем. Олерин быйыл ики стардон орбут биригер кыйлах, кейгер биристех местелях. Саңа ат Фарлан меңелер кытта 4-7 секунда бусыхан. Биетекке бастыкынан кейрен аммаларга 15 сыл күппіт өрігей кыйларын алла. Кынаттах Фарлан түнгега бұхан сенсацияны орды. Биз короспутан нан турган батакпыт, просто песерикке на турган батак анын фаворитто почти фавориттерден мен кониге Блэкджетте акпытым бе. Испероно Скайфайтеры болору кетем мен кенелерде калбака батан оны финиш көлөлөн кылдым дек. Бу кылгы кын албыпыт, анатолий Анатольевич Байшапты. Мы коллабора Краснодарга, большой приз дерби деньги, икис побусуга, олата коллабора, коллабора чемпионат России, икис побусуга. Он там был 9 мая, и бы там она вас так юрит, стартовая. Он там был отбор снега, и из полаха бы. Он там Джон Ахпат, и индивидуальный продукт. Он стал Сирилян Кабут, Антон. Никогда не делал ему сюрприз, когда дадил. Андидуга билдер мажина республика хасадугу лах муңу тур кыйлага амма аттаға Анатолий Байшев өрт сыллағы үлеті бұйылғы ұғыққа самай бұхарылақ сүрін старты көріне. Таңыры бар өт. Бұ Анатолий Байшев гиннақ бәйтен көлі үнінен бағатынан күстіған алақ боланы. Үс қатынға аммалар бастаты өт. 15 сып олан бастаты өт. Үнітті аммалар бігі күйірі Кыйлақтыры регион салаячыта Аяқсыллақа дере федерацияны салайбыт онна. Ат сүрдіта бүгінгі тахымға тиергер сүнкен үләне ұппыт Айсын Николаев ағырдалайта. Кемді олғаны отын күппет аға, о команд хорық ұты бейі специалистер. Хәр әрі түбіт Фарлан бұ үші өйдік үрдәчіта қынағына онна байыды қайдақтарына көйе қақтақтет. Үші өй қанына қылғы онна ұты бүгін қайбыты мәхіна бар закономерні. Аммалар балай дағыны Ухумнук, он то был отсюда, это был Ильдархан Бригевар, был такой на круг, чува сидю вот тара, окна мы надо ларик тара, хан надо бастика Бригевар, были мы бастика Бригеландер, юрулеры котюлеры улахан, олен мы нам малары иди дисни я гардели. Был ан магны гетен жакей дары билеты атлер, мистер Спиттерге мотоцикл, са телевизор билистери туттардылар. Сохчу юрина албыт аммалар фарланара хилги сүрдүгө бүгө мистен илла, он тон тогуз боксы хигер ханнык бүгө аттар кирелдерин аны бир сылдан билек бит. Нурген Егорова, Жул Сенекендев, Илья Сырметников, Саха Телевинета, Джакускай, Юсхатын. Участка сонумы тетенлік болғымта тен мақтана бұн, әтеу күнде бағырауын. Әтен ғолым.